Hanjanglangso Sport Association atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan karchodam. KSA Den Arong aro atum pen Den Arong ahithi along kapangthir asai kedeng. Tovar keheno parpik ajok so-arloso akeso pen apran kedam nang. Kardom, pini Karbi Prime Time along pen neli Rarsing Joy Ingti Ketharpi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan Hanjanglangso Sport Association ameiphu Jiwan Chandra Pathak lapen chunbang Amit Puran Terang atum japon linsi pini adap porphai sirkep apor malom karchodam birta pherangke Bisnu Lekthe pen birta nangpale. Hanjanglangso Sport Association pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan karchodam along Rajen Rongpi, Jonasing Phangcho, Langtuk Timung SK, David Ronghang, KLA ameiphu Hidina Rongpi lapen Himari Tokbi pen chenglok kethe keding atum chetongdun. Alanglitum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan karchodam alamthe ke Hanjanglangso Sport Association along mesen pen stadium kekim kerangji aphan sika kuti phokep atangka kapanongpon abirta chelongsi ning arong pen HSA ahin pen karcho padodam pusi birta ripdunlong. KSA Den Arong aro atum pen patirpi ponsi Paipai niphai krenerkep arni Den Arong ahithi angkang keterker kapangthir pen chenglok hithi arlo kangramso abap heihui kepan asai kedeng lapen Den Arong ahithi arlo raki ahormu kevangji arni pen kejor ington nangpo pu kapachinipon abirta pherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Kedamtang throksikep ra pho angdeng detpi kejok katalon arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen Den Arong ahithi aphan akimi atan kapangdakpon aphi Den Arong KSA aro ameiphu Kensing Killing lapen chunbang Anand Terang atum pen japon linsi Den Arong ahithi angkang kangthirret lapen kapalang mesenji aphan sai dengpon. Lapen kevangji arni pen ke raki ahormu mate sekhar pen chenglok ason ason raki ahormu jorlonglelo pusi alanglitum pen pachinipon. Lapen non ove kimi atum mate ningkan krenerkep keplengple ariso atum Den Arong ahithi along non pen ke raki ahormu namlonglelo. Jongsi patoite pen raki ahormu kenam pulote kejor abangphu pen adai sitame ke-en padoji puta alanglitum pen pachiniponthu. Aphi thu Den Arong ahithi angkang Den Arong KSA aro atum armu kachejeng ta padopon. Pini nelitum Den Arong KSA Head Branch aro pen patirpi ponsi labangso asai kapangthir asai kedengpon Paipai tarik krenerkep arni nelitum lo charli asong ansose keklem mesenji aphan labangso asai nelitum pini pen pangchengponlo. Labangso asai along nelitum masap sove sitame isi hini dustbin nelitum aphan nangdonate dun atum abang do. Si alanglitum aphan sitame neli ahin pen chorolo, alanglitum nangdonate dun abangphu ilitum kachinghon Sar Dhorom Sing Kro, alangli sitame masap sove sitame alangli nangdonate dunlo. Lapen adunthu ilitum kachinghon Sar Kursing Timung, alangli sitame masap sove sitame ilitum aphan nangdonate dunlo. Lapen adunthu dolang ilitum aphan Harsing Ingti, alangli sitame masap sove sitame ilitum aphan nangdonate dunlo. Lapen Jorbi Rongphar, alangli sitame masap sove sitame ilitum aphan pini labangso adas kenam along alangli nangdonate dunlo. Lasi pini pen ilitum ingthir-et nangji pu pen ilitum labangso dustbin kebiponji lake methang kadokave ladak ilitum kaike dak kedo kethak atum kechelangponverji aphansi neli ahin pen choningrilo. Lakha kre-throksi Socheng Dhenta constituency keparlo Rongagora Rongbang Timung arong asar asopo Bujoi Timung ahem asor Kache Ingtipi so-arloso akeso pen keso kachelangdamji aphan hospital an kacheponbom ahut tovar akele keheno parpik ajoksi kelang ahem lele aphrang tovar ebeng apran kedamjoi birta KAT News asai hem along birta nangle. Rongagora Rongbang Timung kacheleng atovar keheno parpik ajok se kelang hem an pejai pensi tovar ebeng an alanglitum kachepon aphi puthot kari pen chepon thulo. Sitame atovar amatsi keheno thupik ajok kari kathorun hili kejang along along lapen kahechuk thap ajoksi kelang ahem lele aphrangsi apran dam nangjuilo pusi ahem asangho atum pen pachini. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum lapen local MAC Kache Rongpipi aphan Labangso atovar nangselam pithak pu aphong aphong lo kachiningri sita Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe kiding atum punon lapen local MAC Kache Rongpipi atum nangkanghon nangkachinso avi puta rat atum pen ning do alamthe chepaklang. Lasi non nangkeleji MAC kele ke Kache Rongpipi aphan vote pi thekthelo lapen mei amat ta nangdolongle puta rat atum pen lamthe pangdakpon. BJP asorkar heno pudamde lake local MAC ardi kave apotlo lapen Socheng Dhenta arat aphan kanghon kapangkre vi ajoklo puta ongdung arat atum ning kipung pen ningje rinti. Pinso ke delivery keso lo, delivery case lo. Kaningje ke tovar ta hingno, anke lasi laso EM la non kedobom EM ke lapu Rongkura lo abang ke vang ta na lo, tovar ta nangponai na lo keso ta. Kechipon kepon kevan ta netum do-ong chot lo. Batai batai ta lasonsi kepho pinak lo. Netum ke lasonsi pu mir marli atum tame jo lasonsi ahok lo. Lana kesung chetheklor batai batai ta lason lo. Agari kangdoi kangdoi na. Tovar ke heno pen ajok. Gari baki le do sitame kepon athai kave pen ajok kethi pinang an dolo. Lason akeso pen ta. Lasi mir marli atum ta abang ta aning thi nangkok. 5 kilometer angbong aphan anta labangso Rongkura havar aphan nangklem pi thekthe. Socheng Dhenta constituency along aphuthak tame tovar nahok le dam same avarsai ave. Pini laso la neli so neli ingjir chot kali. Kaprek angjir ta thiji. Labangso hospital kedam kevang kachehelo pen ajok. Lapusonsi 108 le hang sitame labangso kevang un-e. Lapen lahai hai gari le pon sitame labangso tovar cheleng un-e. Jo lapuson. Lasi neli pu ingtung. Alangli labangso Socheng Dhenta constituency ke non kevangji MDC ke alangli thurthedet si akeme neli ahin pen kamatha dam ateng pulote. Rat atum nanglitum chini ta, lapen nanglitum munthi ta alangliphan. Lahelo neli pu ingtung. BJP government mis heno pokali mesen alanglitum sang tame pilo. Sita labangso EM pen keklem kre pen ajok penang ada kesung theklonglo rat atum. Lasi kadokave rat atum chini ta Socheng Dhenta constituency atum. Pini labangso BJP le dotame sama kaprek MDC si netum kenangsot angkung ke ladak helo. Lasi pini neli ningje ingtung. Lasi penang an arat rat atum tame chini ta labangso tovar keklem kre ajok rat atum akesung thedung ason theklonglo. Mekri meklang si donanglo. Lasi neli news atum aphan labangso aphuthak neli arju ingtung lapen pu ingtung. Lahelo neli alamthe abang ke. Non malomso apor aphan birta among tonpon sinang. Nanglitum chek lapen buluka pen kaselam pon chek anghoi paleng amokha heihui ingni ik longlo ma? Longlelang pulo tangte birta keme do. Altur Bamboo Industries, West Karbi Anglong, Dongkamukam along nanglitum apor panahok hepin pen humri iknon. Ladak nanglitum chek pen kaselam pon sofa set, paleng, hoton, dining chair, rocking chair lapen mirror tap heihui longpon ikji. Lasi humri iknon Altur Bamboo Industries, West Karbi Anglong, Dongkamukam. Labangso si kachiniji aphan Chingri Bey arong Dongkamukam mate la aber kipi a-number along humri iknon. It's midnight and you're struggling to find a medical store to get a medicine? Now, it's not a thing to be worried about. Alon Medical Store, the first ever medical store opened by among the Karbi. It's open 24/7 and you would find all kind of medicine over here. And you can also order medicine that are unavailable at the moment. So visit Alon Medical Store opposite Diphu Medical College. To know more, contact 9365037618. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Korkanthi constituency arlo Durmi arni Asim Engleng pen kejalin pon along bang phokep sosi Congress lapen APHLC klembang atum amethang amethang rat chari asong aphan aning kachethe kavedet ajok BJP asong along kachingbidun abirta KAT News asai hem along birta nangle. BJP asong along bang phokep sosi kachingbidun atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pensi BJP asong along dengponlo. CEM EM Tuliram Ronghang amethang ahem along kapangni amei along MLA atum Bidya Sing Engleng, Rupsing Teron, EM atum Amarsing Tisso, Raju Tisso, MAC atum Dominic Uphing Maslai, Prabhat Chandra Taro lapen State BJP Assam Pradesh Core Cell abangphu Madhuram Lekthe atum chetongdun. West Karbi Anglong Chinthong MAC constituency along ta prekjam adim along 75 angdeng detpi kejok arni alir alon pen katalondun abirta pherangke Jason Enghi pen birta nangpale. Detpi along pachetongdunsi ingdeng 75 India Independence Day Chinthong MAC constituency angkang prekjam adim along talondun. Assam Meghalaya adui ahoi Sabuda along BJYM District Committee a Treasurer Alom Rongpi arideng pensi detpi alama ingthurponlo. Aphi thu Sabuda border outpost along ta detpi alama ingthurponsi puthot Habang along BJP asai hem along ta detpi alama ingthurpon. Halapu BJP Chinthong Mondol Committee amephu Joysing Bongrung pen jalinponsi Rongjangphong along kedo BJP asai hem along alangli arideng pen detpi alama ingthurpon. Anparta BJP Kisan Morcha amephu Robinson Tisso sitame detpi alama kungripi lapen umlapher BJP asai hem along detpi alama ingthurponlo. 75 detpi kejok arni katalonpon along Alom Rongpi ahin pen adui ahoi along kedo arat atum aphan soluk sodak atomon kavedetji aphan kaike sitame natnat kachinghon seroi lapen ingsamjin pen kedo kethakji aphan choningripon. Pini Karbi Prime Time ke lapu-an si kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.